Ito yung gisudan. Lami kaayo. Pansit. Pansit egg. Agkuwan ka ng fish. Wow, is it yummy? Yes, it's yummy. Hagdaw mundo habi kay mga big boy na rabang mundo. Sweet ako mga palanglang. Ina, I love you, kuya. Akong birthday. Hello, everyone. I have something to tell you about my two handsome kids. They are so mga buutan. Mga palangga kaayo ni Mami ug Daddy. Si Kuya Kaykay, buutan kaayo. Hilumon, pero buutan. Palangga pud niya iyahang little brother and Kuya brother. Si baby boy pod palangga pud kaayo ni Mami ug Daddy. Palangga pud niya si Kuya Boy Jeris and Kuya Boy Kaykay. Kay ang lubot. Story. Mami. Wala. Si Bibandit.